Jadi asa tapungka tortorta, tapasonang ma rohanta. Amang pande nami, amang na malo, amang paldual pargonsi, si Raja Inde-inde do ho, si Raja Inde Toba, na paujung-ujung pinggan di hos ni mata ni ari, na unsa manuturi, na unsa manotari, siboto unung-unung, na hinsa do ho suruon, na girgir mangalapi, asa parindahan na suksuk do ho parlompan na tabo, na nialapan manogot na pinataru botari. Dison do hami amang pande nami bona ni hasuhuton, i ma sian dongan tubu nang pomparan ni amanami Ompu Hans Doli on. Naung tangkas di jolo di jolo ma ibana, di pudi-pudi ma hami. Asa las situtu rohanami laho paborhathon ibana di bagasan tingki on, hubuat hami do uning-uninganmi, dalannami martangiang tu Amanta Debata, mandok mauliate di denggan ni basana, laos mangidohon di pasu-pasu ni Debata di hami saluhutna. Antong marmula do gabe, marmula do na denggan. Baen damang ma amang gondang mula-mula i. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen ho gondang mula-mula i, anggiat saut ma tutu pangidoannami. Marmula na denggan ma, marmula las ni roha, tamba ni angka naung adong i di pudian ni amanami on. Asa husomba hami Amanta Debata na marsangap na martua i di pasu-pasuna di angka na hujalo hami, tarlumobi di pomparan ni Ompu Hans Doli on. Asa marsomba hami tu Amanta Debata, dituturi, dipasu-pasu ulaonnami, mulai sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Baen damang ma gondang somba i. Martinangi ma Tuhanta Debata di uning-uningan na pinatupami amang pandenami. Dijangkon Tuhanta ma sombanami i, jala dipasu-pasu ma hami saluhutna bona ni hasuhuton. Amang pandenami, tung sihol do di rohanami anak na marsahala i. Anggiat di pudian ni amanami Ompu Hans Doli on, di pinomparna nang di nasida na mardongan tubu, di hami na mardongan tubu, dapot ma anak na marsahala i. Anggiat boi di hami tu angka tingki na naeng ro, asa songon na nidok ni natua-tua, asa artia ni na bona ni ari sipahasada bona ni bulan, tubu sanggar lahi di aek sampuran-sampuran, tu joloan ni ari on, tubu ma di hami anak na marsahala jala sipartahi jala parsoara oloan, nang borunami na boi pangulaean jala sipulu sambulan. Baen ma gondang sahala i. amang pande nami, anggiat ma tutu tubu di hami marhite tangiang nami tu Amanta Debata, mardonganhon uning-uninganmi, dapot ma di hami anak na gabe sipatujoloon. Molo ibana di jolo gabe sipartogi, di pudi ibana na gabe sipaimaon. Di tonga-tonga anak siharungguan tung tangkas ma tutu di hami anak jongjungan i, parsangkalan so mahiang, partataring so ra mintop, pardahanon so na suda. Sipanangkok na malai ma i tu jabu, sipatuat na bosur, silele musu ma i tu harangan, siparotondi ma i tu ruma. Dapot ma i amang pande nami, tarlumobi di anakkon ni Ompu Hans Doli on. Amang pande nami, anggiat tung liat panggabean parhorasan, tamba na inangkosangkon hami sian Tuhanta. Baen damang ma gondang liat-liat i, asa huliati hami bangke ni damang on. Dalan nami martangiang tu Amanta Debata, anggiat dipasahat liat ni panggabean i nang liat ni parhorasan i. Baen damang ma. Jadi i ma di hita tortorta hasuhuton. Nunga i hupasahat hami ma tu hamuna boru nami, bere ibebere. Asa baen hamu tortormuna, pinasahat tu helangku nang tu berengku Silaban dohot Simanjuntak. Tabuat ma ba dos ni roha ba, hita boru dohot bere. Au ndang na so adong do rohangku mandok hata, alai pasahat jo tu ho anggi na basa. Dos ma rohanta, sisada hata ma hita di na uli maradophon punguan partuat ni tonggananta on ate. Mauliate. I do tutu bangkona di hita angka na martinodohon. Alai andorang so tu hami, parjolo ma jolo hupasahat hami. Jala dos ma roha, sisada hata ma hita, hupasahat hami ma tu haha parhundul nami, i ma tu boru na matua ni hulahulanta on. I do anggimuna do hami mangihuthon haha i jolo do, haha i pudi. Hamuna do di jolo na laho sihuthonon nami di ulaon ni tondongta on. Songon i ma pandohan sian hami tu Silaban dohot Simamora. Jadi mauliate ma di Tuhanta, dos ma rohanta ate. Jadi dison hami nuaeng beremu, borumuna, beremuna do, ibaen hami beremuna mangadopi hamu. Alai songon on do rajanami. Dohonon nami songon natuatua, sitorop ma dangkana, sitorop rantingna, dogun dohot bulungna, ramos nang parbuena. Torop ma hamu na hulanami marhahamaranggi, toho hami borumuna, beremuna, songon i nang ibeberemuna. Jadi songon i ma di hamuna rajanami, adong hata ni natuatua mandok, ndang sundat pulung nang pe so sangkot jadi palia. Ndang sundat sombaon pasahaton hulahula niba nang pe sipatupaon na so sadia. Tung so sadia ma na hupasahat hami rajanami, las ma rohamuna ate. Jadi pandenami, naeng borhat hami manomba hulahulanami, baen damang ma gondang na hombar tusi. Jadi di hita angka boru, bere dohot ibebere, ninna roha, molo adong pe sipataonta tu hulahulanta, songon pasikacang nasida, pasitias ma nasida, parjolo mangaliat ma sahali, baru taulakhon ma, tapasahat ma ate. Dos ma rohanta ate. Jadi baen ma pandenami. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna hula-hula nami. Di na ro hami nangkin manomba hamu, manomba hamu raja nami. Otik so sadia na hupasahat hami, las ma rohamuna. Adong na mantoshon na tua-tua, tintin na tinopa, jari manis do ingananna. Tontu so sadia pe na hupasahat hami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna, sidok boti ma hami raja nami. Mauliate ma di hamuna boru nami, hela nami, bere nami nang ibebere nami. Nunga tung marolop-olop tondi nami, marlas ni roha nang pamatang nami di ulaonta di bagasan sadari on, i ma di parsarimatuaon ni amanta na sarimatua on. Angka lae, angka ito nang bere nami, ibebere nami. Di ulaonta sadari on, di na ro hamu mandapothon hami angka hula-hulamuna nang tulangmuna. Nunga dipataridahon hamuna, na padok mangula hamuna, angka namboru nami ibotongku, jala na malo mansari angka helangku nang berengku. Dipasahat hamuna ringgit sitio soara laho pasangaphon hami angka hula-hulamuna. Marbunga-bunga tangan nami dibaen hamu marhite ringgit sitio soara i. Alani i dohonon nami ma tangiang nami tu Amanta Debata, asa binanga ni huta Siporing ma i binongga di huta Tarabunga. Asa tu sanggar ma antong amporik, tu lobang ma satua. Tu joloan ni ari on, sinur ma pahan-pahananmuna di huta, gabe na niulamuna di balian. Tu horasna ma pardalan-dalan, mangomo partiga-tiga, tumpahon ni Amanta Debata na marsangap na martua i. Ima. Alani angka amangboru, namboru nami, di las ni roha nami, dalan nami ma antong martangiang tu Amanta Debata, naeng ro ma hami manabe-nabe hamuna. Asa sabe-sabe na uli ma i, sabe-sabe na denggan di pudian ni ulaonta on, asa sitorop ma indahan angkana, sitorop ma rantingna, rugun nang bulungna. Torop ma hami hula-hulamuna, torop ma hami na mardongan tubu, laos mangihut ma hamuna boru nami nang tu angka tingki na naeng ro. I ma na naeng tangiang nami, amang pande nami. Naeng na ro ma hami laho manabe-nabei angka parboruon nami on, baen damang ma gondang sabe-sabe. Jadi mauliate ma. Jadi di hamuna dongan tubungku, angka na di Dairi on. Ai marbulung ni rintua do inna, sanjongkal dua jari. Asing luat, asing ugarina, asing huta, asing do adatna. Boha, pasahat hami ma jo tu hamuna. Adong dope na naeng seonta? I do, las songon i nang di hamu angka anakku, pahompungku, adong dope na naeng sipasononta? Di hamuna hela nami, boru nami. Nunga, mauliate ma di Tuhan. Saluhutna i, dalanta mangido tu Tuhanta do di angka pasupasuna, dohot manghamauliatehon pasupasuna tu angka naung tajalo di angka ari na salpu. Alani tasimpuli ma di hita bona ni hasuhuton. Amang pande nami. Oh. Di hamuna anggi dongku. Aha. Boha parjambaran. Baen ma. On ma manggorahon. Jadi, pasahat ma parjolo upa suhut. Songon i do konsep ni pangkataionta di Tonggor Raja, dung sidung panortoron laos ihut nama parjambaran. Pasahat upa suhut. Nga sahat. Jalo hamu angka suhuton. Baru songon i do da di ho bapatua na sian Toba. Pasahat ma na marngingi. Ni on ma parjambaran sian konsep na tabaen na bodari di damang na sian Toba. Oke. Baru pasahat ma sasap. Songon on di ho, abang parsirata, mengenai sasap. Alana songon i do pangidoan ni raja huta na bodari, molo pe damang manjalo on, alai hormati ma dongan tubunta na dohot tu parbandaan. Oke, gabe horas. Paduahon, nga sahat nangkaning sasap. Gonting. Ho ma mangaturhon on di angka na marhahamaranggi ma hita. Angka na dison nuaeng. Hasuhuton do on. Gonting tu angka. Dohot. Gonting ma on tu doli. Antong on ma tu anggi doli nami, Ompu Botul. Adong dope hita? Rap do hami. Molo abang uda on tu amang uda on, tu ompung on. Jadi di hamuna, anakku dohot pahompungku, hasuhuton ma hamu saluhutna na dua ama, ate. Baru tu boru nami ma. Jadi songon on konsep nga tabaen na bodari di hamu angka gelleng nami. Mulai sian ginjang sahat tu toru, tung sada pe hupatupa hami on, rap mambagi ma hamuna. Ni on ma haliang di boru, bere dohot ibebere ni hasuhuton. Oh, songon i ma tabaen, alana sesuai do, antong songon on pature ma jo on, parjolo tu boru tubu. Maksudhu asa ai mamereng. Adong do? Oh, asal ma na adong. I do maksudhu, alani do. Boru tubu. Boru tubu ma na. Iya. Iya. I do ala mamereng na tabuat do hita. Pasahat, dia ma nasida? Pasahat ma bere, bere. Simamora ma nuaeng tulang ate. Iya. Gabe jala horas. Baru ibebere. Boru na matua rap masuk do nangkaning. Boru na matua, parjolo na baban. On na baban do, ai Simamora. O i do, ba na sesuai dokkon so. Parpudi pe inna. Tua ma tongan nomor sekalian do mungkin alai. Anggo sai panjaloan halak i dibaen. Jolo manortor do alai maksudna raja nami. Jolo masuk di acara ni alai. Gabe gar. Annon pe. Jadi adong dope di hamuna boru i, lumobi ma di ho, abang. Ina ma. Ake nga be, angka itongku. Dapotan be sude hita kan. Nga be. Oke. Moru-moru laho nanggina, abang nama na laho paturehon manang parsinabulla. Songon i nang sebalikna. Dison hami nuaeng hahadoli sian pomparan ni na dua. I ma sian Pamuha Raja dohot Tuan Delimang. Di haroro nami di bagasan tingki on, sesuai dohot tertib acara na pinatupamuna, nunga dison hami rinding. Molo pe tung so boi hami rap sude pomparan ni ompunta i, ala ni angka partingkian do hahadoli. Songon na nidok ni dahahang marga Sihotang nangkaning sian pomparan ni Si Raja Oloan. Nunga sepakat hami di pambahenan, hupadomu hami. Tung songon dia pe las ma roha ni badan, las ma nang roha ni partondionmuna. Ditamba ni di na hubege hami nangkaning jujur ngolu na jinahahonmuna di parsarimatuaon ni dahahang on. Hami pe gomos do pangidoannami tu Amanta Debata. Di na tinading ni dahahang on, adong dope on nuaeng na so marhasohotan. Lumobi ma di borunta, i ma sihahaan, na tong paimaimahon di hatutubu ni dakdanak di nasida. Alani poso rohanami sian hami anggi dolim mangido tu Amanta Debata, anggiat dipatudu Amanta Debata di ianakkonta i dapot na niluluanna, jumpa na jinalahanna, lumobi ma sirongkap ni badan, sirongkap ni tondi, suang songon i ma nang di hajolmaon. Ditamba ni tong gomos hami mangido tu Amanta Debata, asa tongtong di pudian ni dahahang on dilehon di hamuna saluhutna na marhulahula na marianakhon sada ni roha tu gabena na niulamuna sinur angka pahanpahananmuna. Horas ma hamuna hahadolinami, hipas hami anggi dolimuna panambolimuna. Songon i ma sidok boti hami, hupasahat hami ma partingkian on muse tu bere dohot ibebere. Bere, bere. Ima. Boru matua. Oh, boru uju. Santabi ma di punguan bolon na nihormatan. Tarlumobi ma tu hamuna tulangnami. Olo, amangboru. Kebetulan au bere ni Sihotang do. Alai nang pe bere ni Sihotang au, huangkat do au bere ni Simanullang. Mauliate. Ala sada do huida angka tulangku dison marulaon. Rajanami, raja na basa. Mansai las rohangku di bagasan ombas on, nang pe pungu mandok ni roha on. Ala huida do, tapatuduhon do tarlumobi di bagasan ombas on dos ni rohanta. Alani i ma nangkaning na huhalashon, molo pe ulaonta on ulaon dos ni roha. Adong hata ni na matua na mandok, rajanami, na olo manjalo pasupasu do dapotan pasupasu. Dipatuduhon hamuna do marondolan di ulaonta sadari on. Di na naeng manjalo pasupasu hita sian Debata marhitehon situan na torop, hulahula, dongan tubu dohot boru. Dipatuduhon hamuna do i di bagasan ombas on. Adong hata ni Debata na mandok, nasa na olo mangido sai na lehonon ni Debata do tu nasida angka pasupasu nangkaningan i. Antong sisada tamiang do hami borumuna dohot beremuna tu hamuna hulahulanami. Dipinta Debata tu joloansa on, di angka na so dapot rongkap asa dapot rongkap. Dapot siganjang umur tu joloansa on tumpahon ni Debata. Emma tutu. Asa tu sadana hamuna songon daion aek, tu tonggina ma antong hamu songon daion tobu. tu ansimna ma hamuna songon daion sirang, Emma tutu. Pasupasuon ni Debata. Antong jempek hata dohonon. Balga tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga ganjang umur laengkon, ganjangan ma umur ni hamu angka na umposo. Emma tutu. Molo tung adong donganku boru bere manambai, boi dope. Sada hata ma sude, dohot boru matua. Arisan ninna, arisan, sekali do arisan do on. Santabi godang ma di loloan na marsangapan. Punguan Sarimatua. Di tingki on, inang dohot hamu keluarga na tinggalhon ni Ompu Gon Hans Gupian on. Ro do hami sian tongatonga ni arisanta na tapungka Huta Karangan Sirunde sahat tu Lalongki. Inang, nga tung godang dibege hamu angka hata sosok-sosok sian angka hula-hulanta nang sian hita angka na mardongan tubu pe. Holan on tangiang nami tu Tuhanta i. Anggiat ma. Musik nami. Naeng pasahaton nami na siuluan nami on, bahen jo musikna di Aek Sibulbul on i. Jadi mauliate ma di hamuna anggi di ulaon marga Manullang, angka anggi, molo tung pe songon i do boru patupa hami, balas ma rohamuna ate. Mauliate, haha doli. Songon hata ni umpasa ma sidohonon nami, bagot do ianggo na Halto dolok do i anggo na marrobean. Horas hamu Simanullang manjalo, tu gandana di hami dongan tubumu, boru, bere, ibebere na mangalean. Emma tutu. Pasahat hami ma tu hamu partingkian on. Jadi mauliate ma di hamuna dongan tubunami, anggi dolinami, pomparan ni Pamuharaja dohot Tuan Delimang Simanullang. Suang songon i ma di hamuna hahadolinami, Naibaho, Sihotang, Bakkara, Sinambela, Sihite. Laos songon i ma di hamuna borunami, nang berenami dohot ibeberenami dohot borunami na matua di bagasan tingki on. Nunga tung marolopolop tondinami, marlas ni roha nang pamatangnami di ulaon parsarimatuaon ni amanami Ompu Hans Doli on. Ro hamuna angka amang dohot inang patuduhon hasadaon ni rohanta sian pomparan ni Si Raja Oloan i dohot sian hita na mardongan tubu Simanullang i. Diboan hamuna hata apulapul laho mangapuli hami anggiat tibu tarapul rohanami nang pingkirannami, tarlumobi inanami na mangkabaluhon on. Laos di bagasan tingki on ro hamuna laho manumpaki hami di ulaonta di bagasan sadari on. Songon i ma parmusiknami, ala naung singkop ulaonnami, tinahu mual tio ma inna binahen tu parahatan, baen damang sitiotio laos padao ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Sada, dua, tolu. Jadi di hamuna tulangnami Situmeang, alana masuk nama acara tu hamu rajanami. Jala pangidoannami tu hamuna, rap masuk ma hamu dohot tulang rorobot marga Manalu. Di hita na marhahamaranggi hamu gellengnami, tomutomu hamu tulangta, hita na marhahamaranggi baris dison manjalo di haroro ni tulangta Situmeang. Di hita tulang sibaen saput, Situmeang margana, boru, bere, ibeberenami, asa rap marnatampak hita mangadopi pamoruonta marga Manullang. Nga boha tulang, asa hupainta hami panomonomonna. Nga rade hamuna tulang. Ia. Na malonami. Ala nunga ro gokhon dohot joujounami di na hugora hami haroro ni tulangnami Situmeang dohot tulang rorobotnami Manalu, laos sekaligus di angka tubu ni inangnami. Alani pos rohanami di hamu na malonami, asa baen damang gondang panomunomuonna i. Marbaris hita suhut manjalo di harorona. Jadi amangboru. O tulang. Molo taringot tu sipatupaon nami sasia tu tonggo raja na bodari, saonnari ma ra hupasahat hami amangboru. Gabe tulang. Asa tor molo hulala, asa tor tipak-tipak annon hasahatan amangboru, tor para hamu ma jolo barisanmuna. Olo. Raja ni amangboru. Bapatua Partoba, pajonok jo tu unang gabe manggorai be annon hamu amangboru, mangarade hamu disi, mangarade hami dison. Mangarade hamu na hombar tu sipasahatonta. Siala ni i hupasahat ma di hamuna bapakku na adong di huta on. Boti ma. Mauliate. O, aturhon sude na manjalo. Di hamuna amangboru nami. Ba tulang. Dison ro hami tulangmuna Situmeang. Olo tulang. Dalan nami martangiang tu Amanta Debata. Santabi jo di hamuna tulang nami Simanalu, molo tung pe parjolo hami ate pasahathon, hupasahat hami pe annon partingkian tu hamuna ate. Mauliate. Di hamuna amangboru nami marga Olo tulang. Dalan nami mangido tu tangiang tu Amanta Debata laho di hamuna. Dison ro do hami tulangmuna mamboan ulos panggabei di hamuna, asa anggiat di pudian ni bere nami on, tubu ma di hamu antong silas ni roha, di hagabeon dohot di hamoraon nang hasangapon, tarlumobi ma di torop ni jolma. Alani i angka amangboru, asa mardos ni roha hita. Ia ulos sian hami, tolu anak ni bere nami on. Olo tulang. Dapotan ma sude. Dua boru ni bere nami on. Elak, pahompungku si Hombing dohot si. Dua boru ni bere nami on. Tong ma dapotan sude. Sada ma pahompuna sian anakna, las i ma pahompu panggoaran. Olo, olo tulang. Sada. Sada ma pahompuna. Sada ma sian pahompu sian boru. Pahompu sian boru, dia pahompu sian boru. Pahompu sian boru. Dengar. Aduh. Baru sada ma haha anggi ni bere nami on. Hatopan ma di nasida. Hatopan ma di nasida. Haha anggi ni bere nami on. Tu songko tu ama ni. Sok hamu. Baru iboto ni bere nami on dua. Ganup ma nasida. Oh. Tu helangku Silaban. Silaban dohot borungku. Sok hamu na tolu. Silaban dohot si Meri. Sok hamu na tolu. Ganup ma hamu angka bere. Sok hamu, sok hamu. Unang siap, alai disi hamu. Nah. Ko siap di tempat do. Nunga? Nunga. Baru sada nai tu haha anggi ni iboto nami Ompu Dorlina na hinan. Tu haha anggi. Haha anggina. Angkang. Adi angkang Siburian. Isakko. Ah, ima tulang. Nga, baru ma muse sada nai tu berena, tubu ni bere nami boru-boru. Parsagoan ma di nasida anak dohot boru. Tubu ni? Tubu ni bere nami boru-boru. Contohna tubu ni Silaban ma dohot si Meri. Oh. Parsagoan ma di nasida boru dohot anak. Sok hamu data. Sok hamu. Rap hamu dohot ibotom. Dohot ma ibotom naung marhamulian. Sok hamu. Nga tulang. Jadi sada nai tu iboto ni iboto nami Ompu Dorlina manang na edana, parsagoan ma di nasida Silaban dohot Simamora. Ah, di hamu berengku. Iboto ni Ompu Dorlina. Silaban dohot Simamora. Silaban dohot Simamora, adia berengku Silaban. Sok hamu, sok hamu. Sisada jalo ma hamuna. Ibotonami na tu Simamora dohot tu Silaban. Nga, nga tulang, nga tulang. Jadi songon i ma pardalanna amangboru. Mauliate, tulang. Mangarade ma hamu asa huudusi hami hamu. Mauliate tulang. Rade be hami. Jadi boha hita, hita tulang, nga rade hita disi. Nga rade hita saluhutna. Angka ina i baen anak hasian, baen ina i ba mangulushon. Ndang pola marmusik hita. Nga 13. Maksudhu na hurang dope memang pehon. Jadi songon i do angka amang. Nga dia, ho ma tu siangkangan an, ho tu si nomor 2, ho tu si nomor 3, kan? Baru mangihut ma hami annon tu samput i da. Oke. Jadi ndang pola manjalo musik hami, boha do? Basa guru di hamu do rajanami. Amang pandenami. Nuaeng naeng ro ma hami pasahathon ulos na ganjang tu berenami on saluhutna, anggiat bajang barita horas, bajang barita gabe di angka berenami on. Alani i, baen hamu ma amang musik na hombar tusi. Uduti hamu ma muse angka rajanami. Pasahat hami ma tong partingkian on molo tung adong dope angka rajanami udutna. Jadi songon i ma tulang Manalu, hupasahat hami partingkian on tu hamuna. Jadi, dos ma roha ate, songon on ma hata. Jadi, niudutan ma. Olo, tulang. Amangboru. Molo tarsingot tu eme na olo mandundu, tung pe godang so sadia na huboan hami, sai mandundu ma panggabean parhorasan. Gabe, gabe, tulang. Molo tung adong nangkin parbue pir, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi jomuk-jomuk ma dalan ni pangomoan. Gabe, gabe, tulang. Jadi taringot tu tonggo raja na bodari. Huhilala ndang na sala mambege iba. Tolu ma ulos sian hami. Olo, tulang. Jadi ninna rohangku, ba sada ma utusan ni sian anak ni bere nami on. Oke, gabe jala horas tu jolo ho. Sada ma utusan sian boru. Soko. Sada ma pahompu. Idia si Manalu, sok hamu. Si Manalu. Sihombing. Hela i Sihombing, sok hamu. Baru sada, i ma sitiop tungkot tu pahompu, tulang. Tu pahompu ma sada. Iya. Sitiop tungkot. Nga rade be? Nga, nga, tulang. Baen ma pargonsi, gondangna i, asa ulos hami, ulos nami on. Nga be, raja nami. Gabe ma, adong sada nai nangkining hape ba, di angka dainang na marhahamaranggi. Asa sali mangalusi hami annon. Jadi santabi ma, tarlumobi ma di punguanta, tarlumobi ma Toga Sipaholon dohot Toga Marbun ate, dohot tulangta marga Manalu. Jadi di tingki on, anggi dohot anakku dohot borungku, hami ro do sian Poriban, i ma inongta. Jala tubu ni i si Manalu ro do sada. Nian hupasahat do dibege hamu, i ma si Resli manang na anakna nian dohot borum. Baen jo pala sada ningku do nian, alai tung pe sada hasida ro. Sian Pinangsori dibaen do uhumna, tarlumobi ma edamuna na Rikson, tongtong do ro hasida, i ma alani holong ni roha. Tarlumobi muse si Usman, tongtong do dohot. Ala marningot di hita angka tubu ni dainang, tarmasuk ma hita nuaeng nomor Poriban ma. Ala mangihuthon inongta, tangihon hamu jo denggan. Asa boi angka di ulaon marsogot, dia marujung ngolungku da. Asa tor boi hamu manangkap songon na hubaen hami on ate. Unang sai olo marhatai hape dison hata ta. Jadi on pe, molo pe songon i di haroronami na turut berdukacita. Ianggo parbue pir nangkining nga dihatahon anggi dolinami, i ma angka eme na marlundu. Alai sibaenonnami mandapothon hamuna. Molo otik so sadia, asa anggiat Mangkorhon las ni roha di hamuna. Tarlumobi ma di na laho pasingkophon tu paradianan parsatongkinan i. Tarlumobi ma tu paradianan di bagasan huta. Asa anggiat Amanta Debata na mandongani hita. Asa anggiat singkop di bagasan dame dohot holong na sarimanan i. Gabe, gabe, amang. Asa anggiat marhitehon i pangidoannami, asa imbur magodang dakdanak, pengpeng sarimatua angka na matua. Gabe na niulamuna, sinur nang pampananmuna. Molo otik so sadia na hubaen hami di tingki on mandapothon hamuna, anggiat ma mangkorhon las ni roha jala mangkorhon pasupasu. Asa horas hamu di na manjalo, horas hami na pasahathon. Sidok boti ma jo hami, tarlumobi sian hami, i ma tubu ni angka poriban angka inongta. Molo pe otik so sadia i, sai godang ma di hamuna pinasuna. Antong songon hata ni umpasa ma simonang-monang sipatoktok. Dohot raja i ma na uli na i. Andor halungka ma i tanggo ihot ni lombu, tali pasa, tali ni horbo. Pangidoannami tu Amanta Debata, tarlumobi ni on di anggingkon dohot di sude hamuna. Anggiat ma girgir di iring-iring pahompu, sahat tu na marnini marnono. Emma tutu. Monang-monang ma, molo tung dia i tamba angka dongan. Mauliate ma di amanguda. Huboto do holong ni rohami, apalagi hamu na marpariban. Alai tu angka ari naeng ro, molo tulang, tulang ma. Adong do tingki disediahon hasuhuton molo khusus tu hamuna angka pariban. Alai tu angka ari naeng ro ma i da, alai huboto do holong ni rohamuna i, alai ndang di tempatna. Jadi amanguda, tu angka ari naeng ro, asa unang gabe gaor angka punguan i, ba tulang, tulang ma, dohot tulang mangihut, uda ba ndang tulang ruput. Ate, songon i ma bua-bua tu hita saluhutna. Mauliate ma, hupasahat hami ma tu hamuna. Nga boi hualusi hami be tulang. Olo. Gabe ma jala horas di hamu tulang nami Situmeang, tulang rorobot nami Manalu, nang songon i songon na nidok ni abang nangkaning di angka na marpariban dainang. Parjolo dohonon nami tu tulang nami Situmeang dohot tulang rorobot nami Manalu. Songon na nidok muna i do angka raja nami di na binoan muna eme na marlundu dohot parbue pir. Tongtong do songon pandohan muna i dohonon nami, anggiat ma tutu pir pongki bahul-bahul pansalongan. Pir tondi nami bona hasuhuton, sai angka luma dalan ni pandapotan. Ditamba i raja nami, adong do dipasahat hamu ulos panggabei, ulos sangkot. Lumobi ma tu pomparan ni Nionda Hahang on, nang hami angka na marhahamaranggi. Ulos na ganjang angka na pinasahat muna i, anggiat ma tutu ganjang angka barita ni pomparan ni Nionda Hahang on di pudianna tu angka ari na naeng ro. Alani angka raja nami, di bagasan ari na uli ari na denggan on, tung songon dia pe angka raja nami, ro do hami na laho maniuk-niuk jala manomba hamuna, hamuna saluhutna, tulang nami dohot nantulang nami. Songon nidok ni na matua, ndang sundat pulung ninna, nang so sangkot palia. Ndang sundat uhum baenon nami tu raja i, tu tulang nami, sipatupaon nami na so sadia. Alani rade ma hamu di raja ni tulang nami dohot tulang rorobot nami dohot angka nantulang nami. Jolo simpul ma annon. Jadi dung simpul annon, udut ma hami annon muse pasahathon songon na tahatai di na martonggo raja. Gabe ma, amangboru. Amang na malo nami, asa laho hami marsomba-somba manomba jala maniuk raja ni tulang nami. Baen damang gondang na hombar tusi. Mauliate ma raja nami, dohot angka nantulang nami saluhutna ma na hupandoi hami. Hami tolu hali horas. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Mauliate ma di hamuna tulang nami Simamora. Dihilala roha raja nami, ro ma jo hamu apala sahalak tuson, ala tolu on Simamora on. Parjolo sibaen tujung, baru tulang panggohi. Boleh bona tulang, baru bona ni ari, boha kira-kira? Asa sali manggora au. Oh, tolu tarsadi ma. Oh iya, gabe horas tulang. Di hamuna raja ni hulahula nami. I ma sibaen saput manang sampetua, dohot bona tulang nami Simamora, dohot bona ni ari nami Simamora, elekelek dohot pangidoan nami raja nami tulang na basa. Mamereng partingkian on hita, asa boi annon tataruhon on damang on annon martiur ni ari. Boha kira-kira, sahali masuk ma hamuna. Jadi mauliate ma di hita marga Simamora, i ma sibaen ulos sampetua, bona tulang dohot bona ni ari. Songon pangidoan ni pargellengonta, asa rap masuk hita, setuju ma hita siate? Jadi songon i ma. Gabe ma jala horas. Oh, mauliate ma. Pangido ma sa panumnum tu hami. Oke. Ro ma hita sude rombongan ni Simamora. Olo, tulang Nababan. Oh, dohot tulang Mangihut Nababan. Olo, ro ma hita son. Jadi hamuna ma olo nami. Sibaen saput, tulang bona, bona ni ari. Dohot tulang Nababan. Di hamuna ma olo nami. Ala nga hugokhon hami be hujou hami. Raja ni hulahula nami. Di hita marga Nababan boru, i ma Simamora dohot tulang bona, bona ni ari. Tulang Mangihut nami. Baen damang panomoromon. Gabe jala horas. marsigeseran ma asa boi sian. Angka amangboru. Gabe tulang. Nunga masirenggesan hami, hami angka na marhahamaranggi. Di haroro nami nangkin, tangkas do diboan angka nantulangmu. I ma eme sipir ni tondi, eme na marlundu. Di haroro nami laho mandapothon hamu raja ni pamoruon nami. Songon didok natuatua angka amangboru, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu saluhutna. Raja ni pamoruon nami keluarga besar Simanullang, lumobi ma di pomparan ni lae nami, Ompu Hans Giovan Simanullang on. Lujuluju ma dalan ni parsamotan. Emma tutu. Las dison do tong raja ni hulahula nami. Boha angka tulang, hupasahat hami hata ni parbue pir tu hamu raja ni hulahula nami. Annon ma hulean hami tingki angka tulang da. Gabe jala horas. Jadi songon i ma, sesuai do hatanta amangboru. Tingki on tapangke ma. Sesuai tonggo raja nantoari, molo ulos sian hami nunga hampir tantusi, sesuai hasahatanna, didok natuatua on, 13. Olo raja nami. I do, au pasahat nangkin. Pir ma pongki. Au baen. O i do. O iya. Baen ma bapa. Jadi hita te, bona tulang bona ni ari, boha sada hita annon te mandokkon i. Jadi mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami. Gabe tulang. Di bagasan partingkian on ro do hami songon bona tulang, i ma tulang ni ompu na mudoli na marujung ngolu on. Rap do hami nangkin dohot angka nantulangmu. Gabe tulang. Diboan hami do eme na olo marlundu i dohot parbue pir. Anggiat ma tutu songon nidok ni na matua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Di pudian ni lae nami naung marujung ngolu on, pir ma tondimuna, julujulu angka dalan ni pansamotan. Songon i ma jolo hata ni parbue pir sian hami, bona tulang dohot bona ni ari. Jadi songon i ma tulang nami marga Nababan, hatahon hamu jo hata ni parbue pir i. Annon pe hulean hami partingkian tu hamu ito angka boru nami. Tulangta ma jo, tulangta marga Nababan. Jadi songon i ma. Mauliate ma di hamu amangboru nami Simamora. Anggo di tarsingot di parhata ni parbue pir na huboan hami, naung sisada pandohan ma hita. Ai alana adong dope annon dalan nami tong laho pasahat angka pasupasu tu angka parberehon nami on. Mauliate ma tulang. Jadi songon i di hamu angka ito, molo pe adong diboan hamu disi, dung pe annon hupasahat hami di ulos angka hulahulamu on, na ringkot i songon tu angka halak on, hulean hami pe annon partingkian di hamu angka ito. Gabe tulang. Jadi huuduti ma buang. Oke bapa, mauliate. Jadi songon i ma angka amangboru. Songon hita rohanta amangboru Simanullang. Olo tulang. Sesuai dos ni rohanta nantoari. Dok raja i ma na uli na i. Olo. Na hupatupa hami do dison ulos na ganjang, sitorop rambu, parhitean ni tangiang nami tu adopan ni Amanta na martua Debata, di siala panading ni lae nami Ompu Hans Giovan Simanullang on. Olo tulang. Molo sian hami hulahula sibaen ulos sampe matua, 13 ma ulos panggabean. Gora raja i ma. Hami do manggora. Ba, dos rohanta, alai dihilala roha umbagak ma ra hamu manggorahon. O i do. Mauliate amangboru. Tu bere nami ma. Lima bere nami, sada be. Sada, dua, tolu. Nga di dia si Hombing. Baru Siahaan. Si Hombing dohot Siahaan. Sada, dua, tolu, si Hombing. Mana kamu, Hombing? Nga pas dison hira tubu ni anak pinupusmon, tulang. Sada ma pahompu sian anak. Sada, on ma sitiop tungkot. Sada pahompu sian boru. Nga di dia pahompu i? O, nga ison. Sada ma tu namboruna do. Ompu Firman. Sada ma tu namboruna Ompu Firman. Nga i dia ho, Laban? Sada ma tong tu anggina, paribanna. Oh, berarti sada be nasida dohot paribanna. I do. Si Laban dohot Parsaribu Dolok. Ison ho ito. I dia si Laban? Ison. Sada tu Ompu Derpi. Ho ison. Ho ison. Tu ise? Aya, nga ni on. Ama Derpi. Ro sombu. Oh ya, nga rade be, Amang. Siro. Sirinto. Iboto ni Sirinto. Ai dia? Simanjuntak, Simanjuntak, ison hamu ison. Simanjuntak. Ison Simanjuntak, nga i dia? Ai dia? Simanjuntak. Masa mardao-dao sude. Boboto. Amangboru, sada ma tu parsinabulmu. Parsaut. Gabe jala horas. Nga be, amang, rade. Nga rade be, Tulang. Boha hita, nga rade? Ahu gora. Jadi andora so hupasahat hami. Olo, Tulang. Amangboru na basa, angka namboru na uli lagu. Tuson roha. Molo nga mangkatai, unang be adong tu sipareon on na hurang. Ahu inong mangkatai. Angka amangboru, angka namboru, angka lae, angka ito, lumobi ma di pomparan ni laenami, amangborunami, Ompu Hans Giovan Simanullang on. Nangkin hubege hami di jujur ngolu ni laenami, amangborunami on, sesuai tu ulaonta di partuaonna, godang dope sisarihononna. Gabe, Tulang. Jala judul ni ulaonta sadari on didok Partangiangan Sarimatua. Gabe, Tulang. Tangkas huboto hami di berenami, pomparan ni laenami on, dua nai ianakhonna na so marhasohotan. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma tu angka tingki naeng ro, dipatudu Tuhanta sirongkap ni tondina, asa mangkirap sian na dao, manjou sian na jonok, sirongkap ni tondi, rongkap saur matua, rongkap gabe tu angka tingki naeng ro. Gabe, Tulang. Suang songon i nang di berenami, halak Siahaan, na so tubuan anak tubuan boru. Tangiangnami ma, pinta-pintanami tu Amanta martua Debata, anggiat di pudian ni laenami on, amangborunami on, ditongos Debata tondi ni anak dohot tondi ni boru di hamuna. Antong tangiangnami, dohononnami ma songon umpasa ni ompunta na jumolo tubu na mandok: Asa manurampak ma hamu songon sihasur na bolon i, asa tu panggalna ma hamu songon buarbuar, mamarpar ma pomparanmu songon maremare tu angka tingki naeng ro. Ima tutu. Jala tu ansimna pangkilalaanmu songon daion sira, tu tonggina songon daion tobu. Angka amangboru, tangkas do huboto hami, angka laenami on, ibotonami on, berenami on, adong do na tinggal di huta on, jala torop do na tinggal di tano parserahan. Tongtong tangiangkononnami tu Amanta na martua Debata, songon umpasa ni ompunta na jumolo tubu na mandok: Asa nangkok hamu tu dolok, dapotan mata ni ari binsar, iatuan hamu tu robean, dapotan ampapaga na lomak i. Ima tutu. Jala tuan hamu tu toruan, dapotan mual na tio i. Ima tutu. Antong di tangiangnami, manatap manonggor ma Amanta na martua Debata, tongtong tangiangkononnami songon umpasa ni ompunta na jumolo tubu na mandok: Asa tiar ma songon mata ni ari, rondang songon mata ni bulan, tiar songon bonang ni gala, tio songon mata ni mual, pangkilalaanmu tu angka tingki naeng ro, di pudian ni laenami, amangborunami, Ompu Hans Giovan Simanullang on. Ima tutu. Antong, di parhiteannami, Huboan hami do dison ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hamu saluhutna, raja ni pamoruon nami Simanullang, lumobi ma pomparan ni lae nami, amangboru nami, Ompu Hans Giovan Simanullang on. Songon hata ni natuatua dohonon nami, asa bintang riris ombun sorop di dolok ni Purbatua. Hupasahat hami annon ulos na ganjang sitorop rambu on di pinomparna tu angka tingki naeng ro. Tubu ma di hamu anak riris, boru torop, jala tangkas ma donganmuna sahat tu na saur matua. Ima tutu. Ima tutu. Asa andor has ma tu andor ris, andor siporapora. Di pudian ni lae nami, amangboru nami, Ompu Hans Giovan Simanullang on, horas-horas ma hamu, torhis-torhis, maduma gabe ma jala mamora. Ima tutu. Antong hupasahat hami annon ulos on, sahat solu sahat ma tu bontean. Leleng ma hita on saluhutna mangolu, sahat ma tu panggabean, jala sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami, dohot on, tapasahat ma solu sisada ate. Amang parmusik nami. Molo mandok pe boi, las roha, ala hamu ulosmu tu hami, rade hita sada, tapapudi dibuat tusan, nomor 2 masuk dibuat tusan. Unang rundu annon. Ro nomor 1 isi parjolo, ape buat tuson. Ro nomor 2, ala hamu ulosmuna tu hami. Gabe tulang, gabe tulang. Mauliate. Berangkat, jadi, berangkat, berangkat, pinta jo, jolo pinta gondangna. Baen musikna i amang. Asa borhat hami. Laho pasahat ulos tu bere nami. Baen amang. Oh, dia do. Oh. Jadi songon i ma sian hami, hulahulamu Simamora, sibaen ulos sampe matua. Gabe tulang. Tu hahadoli. Oi do? Iya. Tong hupasahat hami ma tu tulang nami, raja i Nababan. Nababan. Partingkian on hupasahat hami tu hamu raja nami. Surat apa? Jadi na songon i ma. Mauliate ma tutu dohonon nami tu Amanta Debata. Ala tongtong mangalean partingkian on, boi hita di bagasan hasehaton. Suang songon i ma nang di hamuna saluhutna, angka pahompunami, i ma pomparan ni berenami on. Sesuai do angka tonggo raja, naung nihata ni raja na bodari, tolu ma ulos na laho sipasahatonnami tu hamuna. Gabe tulang. Songon on ma nian parpeak ni sitolu-tolu. Sada ma i tu anak ni berenami on. Sada ma tu boruna. Sada ma tu pahompu panggoaran. Simanalu tuson. Si ma hamu so. Berbaris hamu. Simanalu. Siombing. Sok hamu son. O, marganti. O, si Hajo inna. Dos rohamu. Sada tu boru manang sapanjaloan hamu. Si Hang i dia. Angkori. Ba Sihombing sapanjalo. Oke. Nga dos rohamu ito. Padompak hamu tuson, i do maksudhu. Ni on ma pahompu rajanami. Olo, olo. Gabe jala horas partingkian i hupasahat hami tu hamuna. Jadi laos songon i ma di hamuna saluhutna pahompunami pinompar ni berenami on. Dison huboan hami ma tutu ulos panggabei. Anggiat ma tutu dioloi Amanta Debata nasa pangidoannami laho di hamuna. Asa anggiat tu tingki angka ari na naeng ro, asa gabe hamu torop maribur. Ima tutu. Angka pinomparmuna, pasupasuon ni Amanta Debata. Sai anggiat ma tutu di pudian ni berenami on. Basa ma tutu Tuhanta mamasumasu hamuna, asa jumpa hamu ma tutu di angka parsaulian dohot di angka parhorasan. Tarlumobi ma dohot di angka hamoraon na laho pasahaton ni Amanta Debata. Gabe, gabe tulang. Saotik tu ho ito, di bagasan tingki on, mabalu ma ho tutu. Alai hami pe angka tulangmu, tong do hupangido hami pasupasu sian Tuhanta, asa anggiat ma di pudian ni bere on, ditambai Tuhan ma di ho panjang ni umur, ditambai Tuhan ma dohot hasehaton. Tu hipasna ma ho, songon i ma dohot gogo, asa boi paturetureonmu angka pinomparmon. Tarlumobi ma huboto hami tangkas, adong dope na so soot i ma bere na pahompunami on. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata, dilean ma sada ni roha di angka pinomparmon tu tingki ari na naeng ro. Asa boi na gabe donganmon masisungkunsungkunan molo jumpa angka ulaon silas ni roha. Gabe tulang, gabe. Penggeng saur matua ma ho ito da. Unang lupa ho martangiang, pangido pangurupion sian Tuhanta. Ai Tuhanta do na tuk mangalehon aha na ringkot dohot na porlu. Jadi dibahen i, saluhutna ma hamu pahompunami pinompar ni berenami on. Marsada roha hamu, jala ingot hamu patik ni Tuhanta, i ma di na pasangap angka natoras. Tarlumobi ma nion berenami on nunga matua. Jadi ingkon tetap nama hamu menghibur. Adong kesempatan dohot tingki dibahen Tuhan, ro hamu laho songon na menghibur nion berenami on. Jadi na pos do rohanami disi, molo tung adong pe angka pangalaho na humurang angka na silaon, tingki mangolu bapa on, boi saja. Alai molo hami menghimbau tu hamu, harus ma diperubahi sikap. Boha ma asa dapot pasupasu, dapot angka na niluluanmuna dohot na pinarsintamuna tu tingki ari na naeng ro. Songon i ma hata na jempek sian hami, asa dohononnami ma. Asa eme sitambatua parlinggoman ni siboruk, Debata do silean tua, horas hamu saluhutna di parorot. Baen amang na malo nami musikna i, asa hupasahat hami ulos panggabean. Jadi songon i ma sian hami tulang Nababan, pasahat hami partingkian on tu hamu. Gabe, gabe tulang. Diuduti raja i ma. Jadi songon i ma di hamuna iboto nami. Denggan do nama siala pansangap. Nian aturan pas do angka hulahula mangihuthonmuna. Boha. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu, baru asa hami manang ala tong do hulahulamuna do tong hami, manang hupasahat hami ma jo asa hamu. O i do, denggan do ma siala pansangap, alana uduran ni angka anggingkon do sasintongna ihuthon nangkaningan i. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhan. Ala tongtong do dilehon di hita hahipason dohot holong dohot dame di ma di na mangulahon ulaonta di bagasan partingkian on. Jadi songon i ma di hamuna keluarga besar Simanullang, pomparan ni namboru nami. Nian molo hami angka tulangmuna, ompungmuna, balga do roha nami, ingkon sude hamu pomparan ni namboru nami naeng dapotan ulos. Baik be pomparan ni ompu itokku, simatuana, baik pe pomparan ni itokku Ompu Derpi. Alai nga dos rohanta na bodari di na tonggo raja. Alai i do pangidoanmuna, holan tolu ma na boi sian hami songon bona tulang manang hulahula ni simatuamu. Ba hami pe las ma roha nami disi. Jadi antar songon on ma nian parpeakna. Olo tulang. Sada ma i di hamuna pomparan ni bere nami naung jumolo marujung on. Olo tulang. Baru sada ma i tu ibotona. Baru sada nai tu pomparan ni manang tu ibotongku Ompu Derpi. Oh, iya. Songon i ma na boi tarpasahat hami. Gabe, gabe tulang. Jadi nga mangarade be nuaeng ate? Nga. Songon parsahat ni ulos na pinasahat ni tulang i ma nangkaning tong pasahat hamu asa ro hami manjalo langsung. Gabe jala horas. Antong amang na malo nami. Naeng ro ma pargellengon nami mandapothon hami laho mangalap ulosna. Jala asa las roha nami pasahathon i. Baen amang musik na hombar tusi. Jadi songon i ma nang di haha nami na sasihorbong, nga hupaidohon nangkin tu borunta. Molo pe dos roha nasida parpudi ma na singkop ma sian hita hulahulana, hupasahat hami tu hamuna nuaeng abang na sasihorbong. Mauliate ma. Songon i ma tutu angka amangboru. Gabe, gabe raja nami. Dison nuaeng hami sian bona ni arimuna. I ma marga Simamora. Hombar tu dos ni rohanta na tonggo raja nantoari. Ba songon dok ni anggi niba on, ba nunga sian dos ni roha on. Jadi tolu do na boi pasahaton nami tu hamuna ulos di partingkian on. Gabe, gabe. Anggiat ma tutu tubu ngolungolu songon na taparsinta i. Alai anggo hapeakan ni on angka amangboru, hupangido hami ma tu hamu ma mameakkon. Boha domu? I do, ai ala hata i do huingot da, jadi benar hudokkon i. Ba oke lah, molo tapature pe saonari, gabe opat ninna. Tolu. Lok ma halak i mameakkon nga ningku, nangkin boasa gabe au baenonmu. Ah, oke, gabe tulang, gabe tulang, gabe tulang. Ai hurimpu do. Boha kira-kira? Boi do, nga di dia. Lok ma songon i halak i mameakkon. Sada ma. di tubu ni beremuna on. Olo. Sada ma tu ianakhon ni si Derpi. Mauliate. Si ise do, Soko. Sada ma tu boru. Ai do pasti. Jangan tolu be. Maksud tu lo ma imana jo. Tu kampung dia. Ise? Ise do maksudmu, ho mandokkon? O bere, tu bere de sada, ro ma son. Tu bere ma tong sada, ndang tu boru be, tu bere ma jo, ro ma hamu. Ro hamu. Dos ni roha do, ndang adong suang ni dos ni roha. Sada ma tu anak, sada tu tubum, sada ma tu bere. Gabe horas. Songon nangkaning ma tong panjaloan ni pamintaan ni gokhon ulos i, tulang. Ba ndang pinta raja i ma na uli na i. Jadi songon i ma amang na malo nami. Hami sian bona ni ari ni hasuhuton on naeng pasahathon ulos na ganjang, asa ganjang barita horas, ganjang barita las ni roha di pudian ni bere nami naung montang di tonga-tonga nami tingki on. Ai ma amang gondang na hombar tusi. Gabe, tauduti ma muse, tulang. Jadi songon i ma. Ala nga singkop be sian hami angka hula-hulamuna, angka ito ate lae. Saonari partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna lae nami, iboto nami. Mauliate ma di punguan Habot ni Roha di bagasan tingki on. Jadi di hamu ianakhon nami, tubu ni nian anggingkon, ro do hami sian angka omak tuam, inanguda, eda, dison ma hami saluhutna hita na sekeluarga. Jadi otik so sadia anggi na boi tarpatupa hami angka paribanmu, sai tu godangna ma pinasuna olat ni on tu joloan ni ari on. I ma jo sidohonon nami. Jadi angka tamba ni na huboan hami, molo angka ianakhonta sian ahu, nunga hubaen be dison anggi da, otik so sadia, hamauliatehon ma tu Tuhan i. Sai dilehon Tuhan ma di ho panjang ni umur, dohot las ni roha, dohot di saluhutna angka ianakhonta on, sai dilehon Tuhan ma silas ni roha tu tingki naeng ro. Songon i ma jolo sidohononku tu hamuna Simanullang sekeluarga. Mauliate. Paido-ido ma musikna i. Jadi hamu amang parmusik nami, dison hami na marpariban laho pasahathon siboanon nami on. Baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Mauliate. Antusi hami tulang. Jadi, amangboru. Olo tulang. Di haroro nami mandapothon hamu raja ni pamoruon nami Simanullang, sian hami hulahula sibaen ulos sampe matua dohot hulahulamu, bona tulangmuna, dohot bona ni arimuna, dohot tulang, dohot pariban nami, pariban ni dainang on. Parjolo sahali hudokkon tu pariban nami, tu hamuna angka inang, di pambahenanmuna, di pangurupionmuna, di parsarimatuaon ni nionda hahang on. Sai anggiat ma tu penggengga hamu sarumatua, hamuna angka pariban nami, tu angka tiurtiurna dalan ni pansarian nang dalan ni panamotan di hamuna pariban nami. Di angka datulang dohot nantulang dison, raja nami, hubereng hami do tangkas pambahenanmuna. I ma taringot eme na marlundu, anggiat ma tutu marlundu panggabean, marlundu parhorasan di hami, lumobi ma di pomparan ni damang on. Molo pe tung parbue pir dipasahat hamu angka raja nami, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir tondi nami saluhutna, lumobi pomparan ni nionda damang on, angka luma dalan ni panamotan. Emma tutu. Laos ihut tusi dipasahat hamu do ulos na sitorop rambu, ulos na ganjang, ulos panggabei tu hami saluhutna, lumobi tu pomparan ni nionda damang on. Anggiat ma songon pangidoanmuna i, maminta ma masu Amanta Debata ganjang barita ni angka pomparan ni damang on di ari angka marsogot, gabe i angka na so na mangido angka panggabei, sai anggiat ma tutu marhite tamiangmuna i, nion di angka anakkon, dapotan angka na dapot na niluluanna, jumpa na jilahanna, lumobi ma di hela nami, di pangidoanmuna i, di tamiangmuna i tulang, i ma di sihahaan dohot di borungkon, sai tumibu nasida dililiti andorna. Emma tutu. Alani, raja nami, di na laho ro ma hami marsomba maniukniuk hamuna raja ni hulahula nami, songon nidok ni na matua do raja nami, ndang sundat pulung nang so sangkot palia, ndang sundat uhum baenon nami hami gellengmuna tu hamuna raja ni tulang nami, alani sipatupaon na so sadia. Alani, las ma rohamuna manjalo di haroro nami, dihilala roha nami, pajolo hamu ma jo amang, marbaris ma hamu na malo nami. Di na laho borhat ma hami maniukniuk jala manomba raja ni hulahula nami. Baen damang gondang na hombar tusi. Pajolo hamu inang saut hita. Mauliate ma tulang. Di na tulang. Oke, jadi hami do manggohina. Bama, bama. Gabe ma jala horas. Amang na malo nami. Ala naung singkop ulaon nami dohot pargellengon nami. Hata ni na matua mandok, tinahu aek tio binatu panuhatan, boi ma i baen pangenggean ni boras. Baen damang ma sitiotio, padomu di siasatan, asa hudok hami tolu hali horas. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Songon i ma dihilala roha nami tu hamu natuatua nami, dongan saparadatan nami na manganon. Amen. Tauduti ma ulaonta. Molo tung adong hamu angka amanami, inanami na manjalang hami, rade dope hami dison angka rajanami. Baen musikna na malo nami. Baen musik na girang-girang na i baen. Molo saut borhatmuna ndang holan Jesus baen donganmi. Toguonna, ramotanna, hosa i tiur sude na hami. Nang marpingpol sidalananmi, nang maol tolhas tusi. Ramotanna, ndang boi ganggu ho molo Jesus mandongani ho. Di na loja nang holsoan ho Jesus ma tongtong donganmi. Urupanna ho, ampulanna ho, sonang ho. Mauliate ma di hamu angka inanami dohot amanami. Nang dao tahe situjuonmi, nang maol tolhas tusi. Dipaima ho toguonna ho, tung sonang do di lambungna ho. Na loja nang holsoan ho Jesus ma tongtong donganmi. Urupanna ho, ampulanna ho, sonang ho tongtong di dalanmi. Nang dao tahe situjuonmi, nang maol tolhas tusi. Dipaima ho toguonna ho, sonang ho tongtong di dalanmi. Nang lalap di angka portibi on, so binoto marjumolo on. Sai manatap tu ginjang tu selo, na manonton marasonangan dison. Togu gelleng ni mananda harajaon ni Debata. Rap ma ho laho marturuhon hata ni Debata, singkop ma baen. Tung sidung ho, masuk ma sian dongan nami calon anggota DPRD. Ima. Lima, si Ide dohot sude angka pengurusna. acara on masuk ma hulahula nami Siburian, Sirait, Situmorang dohot Sitanggang. Ba langsung ma ho. Oke, mauliate di bona hasuhuton na mangalehon tingki di hami. Gabe. Jadi ro hami dison sian tim pemenangan ni Grup 5 Sihite, na saperjuangan do hami dohot amang tuangkon naung jumolo laho on. Jadi inang tua dohot keluarga sudena dison, jongjong hami dison na dohot do hami na hamagoan turut Boru, hita marbaris bona hasuhuton. Mamereng partingkian on hita. Marga Sirait, songon i boru ibebere. Ai nga i dia boru? Gora-gora ni pargellengonta asa udur hita. Oh iya. Songon i ma jo sidohonon nami tu hamu. Oh. Songon i ma di hita sipitu ama, tu hita hulahula, asa rade hita di goragora ni raja ni pamoruonta. Songon i ma nang tu boru nami, bere nami, asa rap udur hita. Nga boi tulang asa hupinta panomunomuonna on. Nga be, gabe horas na malo nami. Asa hutomutomu hami raja ni hulahula nami. Baen damang gondang na hombar tusi. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahulanami. Parjolo hulahulanami Siburian, i ma pangolian ni hami na marhahamaranggi, dohot hulahulanami Sirait pangolian ni ianakkonnami Situmorang dohot Sitanggang. Rajanami raja ni hulahula, dohot angka nantulangnami di haroromuna di bagasan tingki on, digokkon dohot joujounami, hami pargellengonmuna nunga rade be. Horas ma hamuna saluhutna raja ni hulahulanami, hipas ma hami gellengmuna. Tingki on rajanami, hupasahat hami ma tu hamuna di hamu jo sorong ni miki sada nai. O, nga adong be. Marjojor ma amang baen hamu, ala sahali masuk do hamuna saluhutna. Jadi hita na marhahamaranggi hulahula parsiat. Margantiganti ma hita mandok eme na olo malundu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita nang saluhutna. Gabe, amang. Di hamuna amangborunami. Dison ro do hami hulahulamuna, hulahula parsiat, marga Siburian, boru, bere nang ibebere. Na marbingkas ma i ala nung parjolo dialap Tuhanta sada ama sian tongatonga ni keluargamuna, jala marhite i diboan hami do dison songon eme na olo malundu. Gabe tulang, gabe. Marhite tangiangnami sai marlundu ma tutu di hamuna angka pasupasu panggabean nang songon i nang hamoraon di hamuna. Ima tutu. Suang songon i nang hutihutian ni nantulangmuna songon parbue pir. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna, julujulu ma nang dalan ni angka pangomoan. Ima tutu. Hata on hupasahat hami ma tu Sirait. Sirait. Tu hami nama. Ai nama. Mauliate ma, tarup parjolo tu Amanta Pardenggan Basa i ala tongtong do hipas hita di apala di tingki on. Di ala ni ro do hami dison, gokkon dohot joujoumu, i ma hulahula parsiat, i ma naung marujung lae niba on. Di ala ni di na ro hami, i ma mamboan eme na marlundu, sai anggiat ma tutu marlundu ma di hamu angka pansarian, marlundu ma dohot hasangapon di hamu. Ima tutu. Tamba ni songon na nidok ni amparan niba nangkaning. Tamba ni boras pir, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimu, lujuluju ma angka pangomoan. Songon i ma jo sian hami hulahulamu parsiat, pasahat hami ma tu ise ma hasahatanna? Tu Situmorang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Di bagasan partingkian on, raja ni amangboru, ro do hami hulahula sian na marhahamaranggi. Di siala ni naung ro songgop hamatean ni tu laenami on. Alani martangiang do hami sian hulahulamuna. Songon na nidok ni ende i, ida hinadenggan ni angka na saroha i. Dibereng hami do isada ni rohamuna i angka na marhahamaranggi. Las alani ma ro hami mandapothon hamu, hipas do hamuna didapot hami, jala hami pe hipas do didapot hamu. Gabe, amang. Di siala ni angka amangboru, molo tung holong huntihuntian ni angka inanta na dipasahat hami tu hamuna, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna, sai julujulu ma dapotan ni pangomoan. Ima tutu. Tamba ni, amangboru. Gabe, amang. Adong do tongtong diboan hami songon ulos sitorop rambu. Anggiat ma tu sada na rohamu dioloi Tuhanta angka pangidoanmuna na di sangkapan ni rohamuna tu joloan on. Asa pas songon na diboannami on, anggiat ma i gabe sitiruon hamuna angka di tongatonga ni huta nang di tongatonga ni Tuhanta. Molo tung songon i pe, nuaeng raja ni amangboru, ulos na boi tarpasahat hami annon, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami, Situmorang. Masuk ma muse tu Sitanggang. Sada nai Sitanggang. Baru balik muse annon tu Siburian. Mauliate ma di hamuna sasude nang tarlumobi. Ibeberenami Sibarto, isongko ibeberenami Sibarto, asa tor hatop-hatop mamereng partingkian on hita. Omakna do. Ibeberenami. Oh, eda ni angkang on. Ompung ni aha? Nga adong. Ompu Anisa. Nga i dia? Nga i dia Ompu Anisa i? Nga ro. Sada nai nangkaning tu ise? Ahu do mamiangkon on. Sada nai. Ise do? Oh, i. Si Kamput. Ai ndang huboto, si Kamput i mo. Oh. Tubum do. Tubungku ba dokkon ma tuson. Iya. Iya, jadi songon i ma tulang. Molo hape hakanna tuson ma sada. Tuson ma sada, sada nai nangkaning. Tu, oh iya, tu akorion. Pinta hamu ma gondangna asa ro hami mangalap, laos boan hamu ma annon. Tu hamu na parmusik nami, ala naeng mangulosi ma. Ho parjolo. Ulos ma hami. Tu ho paduahon. Namboru nami on. Ho patoluhon. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Iya. Na ribur na ibaen. Pinasahat ma muse tu hulahula Sirait. Jadi songon i do sesuai tu tonggo raja, sian hami hulahulamu Sirait, tolu ma ulos. Sada ma on, i ma tu boru nami dohot lae nami. Tor tu jolo hian hamu. Iya. Pos ma roha, goari hamu ma. Jadi na dua nai hamu mangatur on. Sada ma on tu akori si Benni do maksudmu. Si Turni sada, i ma. Oh, sada nai. Turnip, i do. Oh, si Surti, oh, i do tong. Ai nga hurang parbinegean, boha ma nga 60 taon umur. Oh, si Benni songko. Nga di akori. Boru Turnip. Nga, songon i ma raja nami. Pinta hamu ma gondangna asa ro hami mangalap, baru odorhon hamu annon. Unang marputar songon sinangkaning, sada ma langsung. Ai, sarokan, di hamu parmusik nami. Ai, ma do musik na hombar tusi. Iya. Tole ma, hupasahat hami ma tu hulahula nami Situmorang. Jadi songon i ma amang boru. Oke. Tongtong do adong dipasahat hami ulos songon na hudok nangkiningan i. Tolu kan? Olo. Otomatis do i tu hela nami Simanullang. Gabe, raja nami. Na dua nai, baen hamu ma hapeakan ni. Tu dia nangkaning, paboa. Ise? Oh, i do. Tabi jo, amang boru. Sada, sada. Amang boru. Oh. Tabi jo. Alana adong do bere nami dison, i ma Tubu ni laengkon si Darpi. Sada tu helanami dohot baru sada tu berenami. Parsanggoman ma i bere ibebere. O, sada nai nama, i ma na nidok. Songon on. Ise? Lok ma halak i pasahathon i. Sugarina naung muli ibeberenta boi. Bahua. Ai angka dakdanak dope. Lok ma halak i pasahathon ulos na dua nai. Ake boha, aturonta halak i. Boha do patar? Nga pas. Asa patar-patar. Hami do manontuhon so peakkon hami. Santabi amangboru, toho do i ala. Si Barto, si Barto. Daong on do. Halak i do mamboto manang na ise na so dapotan ulos dope i. Aturhononna do i. Santabi angka bapakku da. Ba damang. Adong do pandohan ni natuatua, sada manongkang ije sude marhite sosa. Gabe. Ala ni helanami baban na rohami. Oke. Alai marmula ma monding nuaeng laenami. Iya. Manang na boha pe ingkon adong do tubu ni angka laengkon da. Gabe horas, gabe. I ma tujuanku da. Dison ma helam. Olo. Nga, dison ma muse sada ma sian anak, ho manjalo, nga i dia. Olo, mauliate amangboru. Asa tung taruli ni on itongkon. Sada ma si Aritonang pardia do. Si Aritonang pardia do. Bere si Aritonang. Dison hamu. Nga i dia. Nga ro, ia. Sada ma on tu helamu. Nga, sada ma tu si Aritonang, sada nai, i ma tu na ginoaranna i nangkaning. Unang gabe. Ingkon dapotan do nian apala pinompar ni laengkon ba. Antong sada tu anak. Amang, tahe marhite-hite on do hita nuaeng. I jolo ma helam. Pinta hamu ma gondang amang, asa ro helamuna on mangalap ulos i, jala boan hamu ma annon. Nuaeng pe pandenami laho mangampehon ulos, ulos sangkot hami tongka gellengmi. Baen ulos sabe-sabe. Ia, parjolo mangihut, baru mangihut. Jadi mauliate ma di hamuna amangborunami. Gabe, gabe. Molo tung songon i pe ulos na so ra buruk i, manang na unang bereng hamu nilai ni ulos. Alani hata tonggo raja do amangboru da. Gabe, gabe. Diboan angka anak tulangmu do ulos nuaeng. Gabe, gabe, amang. Antong asa jumpang songon dok na matua, ulos ni boru Baho na tinoon ni boru Panggabean. Horas hamu pargellengonnami na manjalo tu hipasnami hulahulamuna singkap ni na mangalean. Sidok. Emma tutu. Pasahat ma muse tu Sitanggang raja i. Jadi mauliate ma, ala nunga sahat tu hulahulamuna marga Sitanggang. Jadi parjolo ma dohononku jo tu laengku dohot namborungku. Olo. Bege namboru Simanullang. Oke, parroha hamu, parroha hamu. Namboru. Adong, adong. Adong do tingkina marsogot pinomparmu. Tung pe niot tu ibotongkon, tu borungkon dohot helangkon, tubaen ulos panggomgomi, naung sude do hamu namboru da. Gabe, amang, gabe. Pengpeng sarimatua ma ho. Jadi songon i do amangboru. Gabe, amang. Ro hami tutu na mangampehon ulos laho tu borunami nang tu hamu pargellengonnami. Amangboru, sada ma on apala tu borunami. Gabe, amang. Anggo hami na mandok amangboru, hamu do mangaturhon na dua nai. Gabe, gabe. I ma sipasahatonnami tu hamu amangboru. Botima. Songon on di hamu na dua, manang di hamu sude. Anggo hita saripe hurang hutanda do sude. Ise na so dapotan, ise na dapotan, paboa hamu. Alana on nama terakhir ulos. Si Munte. Si Gultom. Ia. Si Gultom do nangkaning? Si Munte dohot si Gultom. I do. Tole ma. Asa taruli. Ia. Jadi songon i ma rajanami, molo na nidokmuna i helamuna ma parjolo, baru mangihut ma angka beremuna, nga rade hami manjalo na tolu i. Gabe horas. Pinta hamu ma. Amangboru. laho mangampehon ulos ma dipangido hami ma gondang nami, hamu parkibohot nami. Ala hami na mangampehon ulos nama tu pargellengon nami, baen hamu gondang na hombar tusi. Songon i ma pandohan. Paboa be hualusi hami angka raja nami. Mauliate ma di hamuna nantulang nami saluhutna, hulahula pangolian ni hami na marhahamaranggi, sahat hulahula pangolian ni angka ianakhon nami. Hubereng tangkas do angka raja nami dohot angka inanta soripada, hinas ni rohamuna di gokhon dohot joujou nami di parsarimatuaon ni dahahang on. Diboan hamu do eme na marlundu, anggiat ma songon pangidoanmuna i raja nami, marlundu di hami panggabean, marlundu nang hasangapon tu joloan ni ari on. Dohot boras pir na pinasahatmuna, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir tondi nami hami gellengmuna tu angka luma dalan ni panamotan. Ditamba ni boras pir na binoanmu dohot eme na marlundu, hubereng hami tangkas do amang, di naung taruli hami di ulos na ganjang manang na ulos na marrambu na pinasahatmuna ulos panggabei. Anggiat ma tutu di angka pomparan ni dahahang on marsogot, ganjang angka baritana begeonta, lumobi ma nang begeonmuna, gabe ma sudena angka na niulana, sinur angka pahanpahanna. Horas ma hamuna, horas ma nang hami na manjalo. Alani raja nami, tung songon dia pe somba siutsiut nami maradophon hamuna, dohonon nami songon nidok ni na matua, ndang sundat pulung raja nami nang so sangkot palia, ndang sundat uhum baenon nami tu hamuna raja ni hulahula nami, alani sipatupaon nami na so sadia. Alani tung songon dia pe tangan marsomba, ro hami mandapothon hamuna, las roha ni badanmuna, las nang roha ni partondionmuna. Amang na malo nami, asa borhat hami laho maniuk raja ni hulahula nami, baen damang na hombar tusi. Ole. Oke lah. Boi ma ilanjuthon. Tole ma ilanjut tu basu tongkin. Ai ndang na padahu do tarbereng au sian on. Jadi songon on, sambil ma dipasahat sipasahatonna berita tercecer. Atik boha adong na agoan kunci. Merekna ndang dapot au, alai kunci ni mobil do ra on. Ia. Molo adong hamu angka amang na agoan kunci, jalo hamu annon sian protokol. Mauliate. Jadi nga be. Jadi songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami dohot nantulang nami. I dope angka raja nami na boi elekelek dohot somba nami tu hamuna. Molo pe tung humurang i dikira rohamuna raja nami, boan hamu ma di tamiangmuna. Asa lam dilehon Debata di hami dalan ni pansarian, dalan ni panamotan. Asa boi umjagar sogot jaloonmuna sian hami tu angka tingki na naeng ro. Dohonon nami ma songon nidok ni na matua, sititi ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia i angka raja nami, Debata ma na manggohi pasupasuna. Jadi dihilala rohangku tu parjambaran nami angka raja nami. O ia. Tole, goki ma. Amangboru na basa. Olo. Hutangi do hatami nangkaning. Gabe, gabe. Tanda ma ho tutu angka anak ni raja dohot namborungku, inanta soripada. Di pandohanmuna ro hamu marsomba ujung tangan sampulu jarijari, paundukkon nang simanjujung. Alai tung so pulu roham holan marsomba ujung sampulu jarijari. Gabe. Laos marbungabunga do tangan nami marhite ringgit sitio soara. Martangiang ma tong hami tu Amanta Debata. Di saluhutna pinompar ni lae nami on ndang hamu saluhutna. Molo tung di dolok pe hamu sai dapotan mata ni ari binsar. Molo di aran na bidang pe hamu sai dapotan papaga. Gabe, amang. Molo tung di taruan pe hamu sai tongtong ma dapotan mata mual na tio. Asa jumpang ma tutu songon dok na matua, asa bagot na marhalto do niagatan di robean. Horas hami angka tulangmu, nantulangmu na manjalo tu gandana na niotangmuna singkat ni na mangalean sidok boti hami. Emma tutu. Hata i hata tamba tu hita tarak ni hulahula. Nga boi be amang, so pasahat hami jo songon parjambaran. Pasahat ma. On ma parjambaran di hulahula nami parjolo Siburian. Laos sekaligus ma raja nami dison boru dohot bere. Pasahat ma muse hulahula Sirait. Laos dison ma boru dohot bere. Pasahat ma muse hulahula Situmorang, lengkap dohot boru dohot bere. Baru hulahula Sitanggang, lengkap ma boru, bere dohot ibebere. Di hamuna raja ni hulahula nami, tung songon i pe angka raja nami na boi tarpatupa hami songon pagori ni sipanganon di parsarimatuaon ni dahahang on, las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha ni tondimuna. Ima tutu, amang boru. Raja nami. Pinta hamu ma amang na uli na i. Amang pande nami, di naung simpul hami na marhulahula boru, ima di na mangulahon adat partuaon ni lae nami on. Adong pandohan ni na matua, tinahol ni na mual tio binatu panuhatan, baen damang sitiotio, las adong ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Masuk ma simatua ni boru, masuk ma dohot dongan sahuta ni ibotongku na sian Saribu Dolok. Masuk ma muse tim na sian si laho mandok rona ma angka niompar gellengon nami simatua ni boru nami on. Baen damang gondang na hombar tusi. Mauliate ma rajanami, dohot angka inanta soripada, di pargellengonnami, di dongan sahuta ni ibotonami, dohot timna sian Sijuangga. Angka rajanami, di las ni rohanami di haroromuna, hami nga rade didapot hamuna di na padopadop bangke ni dahahang on. Tingki on hupasahat hami ma tu hamuna, dos ma rohamuna. Parjolo nangkaning hulahulanami, simatua ni amangboru, ibotonami Sihombing. Dok ma saotik. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma apala nang di hita di bagasan tingki on, punguan na sari matua. Tu hamu saluhutna, dongan tubungku, angka borungku, hita na marhahamaranggi na adong di huta on, jumolo ma mauliate hupasahat hami tu hamuna, dibaen hamu do sian nasa rohamuna, i ma tu hita angka na marhahamaranggi, dos do rohamu, hamu do painundu dison, nang hami pe pangintubu. Di bagasan tingki on angka amang, angka inang, mauliate ma di haroromuna di na dohot hamu mangudurhon ni on parumaenta di bagasan tingki on. Tu hamuna angka amangboru, dison ro do hami. Tu hamu angka tulang. Gabe amangboru. Tarlumobi tu inang bao. Ro do hami sian pamoruonmuna, helamuna Sihombing di bagasan tingki on. Na dohot do hami na marhabot ni roha di bagasan ombas on. Inang, angka tulang, di haroronami di bagasan tingki on, i ma na mamboan tangisnami, mamboan andungnami, i ma di partuaon ni laenami di bagasan tingki on. Anggiat ma sian hami pargellengonmuna Sihombing, di tangiangnami, di pangapudian ni lae on, inang bao, sai dilehon Tuhanta ma di hamu saluhutna. Marhite tangiangnami muna tu hami dohot tu hamu gellengnami, gellengmuna di bagasan tingki on. Asa dapot ma songon na nidok ni natuatua, angka tulang, di dos ni rohamuna na paborhathon ni on lae on tu inganan parsatongkinan i. Dilehon Debata ma di hamuna, i ma angka tiur ni pingkiran dohot roha angka na mangolu. Sai jumpang ma na jinalahan, dapot na niluluan. Gabe amang, gabe. Di ari on di pangapudian ni tulang on tu hamu saluhutna pinomparna. Dison adong do huboan hami songon tumpak. Ndang sadia godangna, otik so sihataon, godang so sipujion. Songon na nidok ni natuatua, angka tulang, asa tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung songon dia pe songon na hupatupa hami, songon na manumpahi di partuaon ni laenami di bagasan tingki on. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jadi songon i ma hatangki, hata tambahan, tambai dongan ma. Masuk ma tu amangborunami Siahaan. Jadi jumolo hita tadok mauliate tu Tuhan. Siala di bagasan hahipason do hita saluhutna, i ma di padopadop bangke ni laengkon, alai i do umbahen na didokkon rundut ni ma gabena. Nian paribanku do imana. Gabe amang, gabe. Alai boha ma dohonon, nga songon i dipatudu Tuhan i, anakkon gabe hela nasida. I do umbahen ndang boi hami gabe simatua ni boru di bagasan tingki on. Alani mangido do au tongtong tu Tuhan di hita keluarga besar Simanullang, ala hubereng hami di hadengganon nangkaning bagas sude na laho paborhathon anggi niba on manang lae on tu inganan parsatongkinan i. Mangido do hami gomos asa tongtong dilehon dame di hamuna. Tarlumobi ma di keluarga ni on, ni on laenami on. Asa tongtong di bagasan las ni roha hita annon, di na mulak hita na laho pataruhon bangke ni niaula nami on. Alani pos do rohangku di sude. Tarlumobi ma angka di anak dohot di boru. Sai anggiat ma dilehon di hamuna angka tiur ni pansarian. Dilehon ma angka panjang ni umur, asa tongtong dope boi hamu na pasangaphon ni on angka ingkon paribanhon. Asa tongtong dilehon Tuhanta i angka pasupasu i tu hamuna saluhutna. Ro do hami tutu nuaeng dison pargellengonmuna, simatua ni boru, Siahaan dohot Simanjuntak hami dison nuaeng pungu. Ala pos do rohanami di na ro joujoumuna. Tongtong do ro hami na laho mandapothon hamuna. Alani huboan hami do dison dohot angka borunami nuaeng dohot angka dongan tubunami. Tu songon i pe nuaeng huboan hami songon ganti ni karangan bunga. I do umbahen didok angka natuatua, ndang sundat pulung nang so sangkot jadi palia, ndang sundat uhumon ni parhulahula nang pe pambahenannami on annon na so sadia. Gabe, sai anggiat ma asi roha ni Tuhan i, sai ditambai ma angka pasupasu i tu hita saluhutna. Sidok boti ma hami, mauliate ma, hupasahat hami ma muse tu hulahula dia muse. Silaban. Holan Silaban hamu, angke tor Silaban namuna do. Kontak do to. Ai do. Jadi, i do tutu tu bapatua, omaktua, marhitehon hamu ro hami nuaeng dison, simatua ni boru. Di nantulangnami, asa penggeng ma ho saur matua. Sai diain Tuhan i ma tulang on di siamunna. Asa tangiangnami balintang pagabe na tinabotaboan, arimu ma gabe ala olo hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Molo tung annon lehononnami ganti ni ilu manetek manang krans bunga, otik ma i sipir ni tondi, godang sibotongbotong. Sijalo pasupasu do hami sian hamu, mauliate ma dohononnami sian Silaban. Gabe, gabe amang boru. Tambai tu ise muse amang? Simamora. Simanjuntak do. Oh, Simanjuntak do. Simanjuntak do, Ompung. Pak Manjut, oh, nga sada. Sada, tong Simamora ma. Simamora. Jadi hamu. Simamora. Nga be, nga pala gora hamu, nga tagora. Antong molo boti, panggora ni protokol nami nangkaning, molo dung sada, dongan sahuta ni anggikon, sian par Saribu Dolok. Mana tahu ada tim dari Saribu Dolok. Mauliate ma jumolo tadok tu Tuhanta pardenggan basa i di bagasan sadari on. Ala dilehon do di hita hasehaton, tarlumobi ma di hamuna hasuhuton. Dilehon do di hamuna hasehaton, di na paadop-adop bangke ni natuatua on, naung jumolo monding on. Jadi, di keluarga Manullang, ro do hami dongan sahuta ni ibotonami sian Saribu Dolok. Gabe, amang. Torop so piga hami na ro, las ma rohamuna ito. Jadi ito, dohononku do tu itongku, ro hami ito dongan sahutam sian Saribu Dolok, di na laho mangeaki ho, ala diboto hami do ho marbot ni roha di atas parmonding ni natuatua on. Sai anggiat ma tumibu tarapul rohamuna di keluarga Manullang nang songon i di ibotonami, nang songon i di natuatua on, sai anggiat ma tumibu imana hundul di siamun ni Tuhanta pardenggan basa i. Jadi ito, ro hami dison mambuat, dibuat hami do songon on ganti ni ilunami, di tingki manjalang ma annon dipasahat hami tu ibotonami par Saribu Dolok. Gabe, gabe amang. Masuk ma muse tu tim na binoan ni Pak Juangga Silaban. Tole, tor rapothon ma. Basa. Parjolo sahali, tama hita mandok mauliate di tu Amanta Debata, na mangalean tingki on di hita, dapot dope di bagasan hahipason, tung pe di bagasan habot ni roha. On hata on hata ni amanta si Juangga, anggota DPR Kabupaten Dairi. Tu bapanami, Ompung Firman Doli dohot boru. Amang, ho do diparama hami di huta on dohot di Lae Siring. Di tingki on, na kemalangan ma hita, tarlumobi ma hulahulanta sian hamu. I ma Ompu Hans Manullang Doli. Alani i amang dohot hamu inang, natuatuanami Silaban na adong dison, tongtong do hami ianakkonmuna, tarlumobi ma Juangga Silaban, na dohot do marhabot ni roha di parmonding ni tulang on, i ma tungganenmuna on. Alani, hami sian ianakkonmuna, Juangga Silaban, martangiang ma tu Amanta Debata, asa anggiat di pudian ni tulang on dilehon Tuhanta angka silas ni roha, tarlumobi ma di hahipason, dos ni roha, tiur ni pansarian di hamuna keluarga besar tulangnami Simanullang. Molo tung adong di angka laenami dope na so dapot rongkap, sai tumibu ma dapot sirongkap ni tondina. Gabe, gabe. Molo tung adong pinompar ni tulangnami Ompu Hans Simanullang on na so tuan anak dohot tuan boru, anggiat ma tutu mamasumasu Amanta Debata, dilehon ma di hatubuan ni anak dohot boru di nasida. Tulang, keluarga besar Simanullang, adong do huboan hami dison songon krans bunga, ganti ni krans bunga. Otik so sadia pe i, las ma rohamuna manjalo, jala pangke hamu ma i tu na ulina. Songon i ma hata sian hami tim Juangga Silaban, mauliate. Gabe, gabe amang. Jadi dihilala roha angka rajanami. Jumolo ma pinta hamu jo gondangmuna laho pasahathon sipasahatonmuna, baru pe annon asa hualusi. Songon i ma ra ate kira-kira. Nga boha? Amang na malo nami? Iya. Gabe, amang. Baen ma na di umenggan na i asa hujalang hami. Dapothon na ulina i. Dos ma tahi ahu ma mangalusi. Sipata mamereng angka hela on, songon na agak biar do iba. Ba ahu ma mangalusi. Gabe jala horas. Tumobi tu ho ito. Parsaribu Dolok, ahu ma mangalusi. Mauliate. Di hamu amangboru nami saluhutna. Parjolo nangkaning, anggo ahu nian mandok raja i do. Alai ala dison, boha ma dohononku di marga Sihombing, paduahon Siahaan, patoluhon Silaban, paopathon Simanjuntak, palimahon Simamora. Mahir do ahu lae anggo isi. Dohot timna sian Sijuangga, dohot dongan sahuta ni ibotongkonna sian Saribu Dolok. Hubereng hami tangkas do angka amangboru namboru di haroromuna di parsarimatuaon ni dahahang on. Ro hamu na sian luat na dao mandapothon hami tuson. Alani i di haroromuna angka amangboru dohot namboru, diboan hamu do parbue ni tanganmuna songon ganti ni ilu manetek di bagasan tingki on. Hami atas nama keluarga besar ni dahahang on mandok tu hamuna, mauliate ma di hamu angka namborunami, mauliate ma di hamuna saluhutna angka amangborunami. Sai lam ditambai Debata ma di hamu ganjang ni umur, gabe ni na niula sinur na pinahan tu joloan ni ari on. Nang ganti ni ilu manetek na pinasahatmuna, pangkeon ni inang on ma on di angka na ringkot i di ulaon parsarimatuaon ni on dahahang on. Pinta hamu ma na uli na i. Amang na malo nami, tinau mual tio binahen panuhatan. Baen damang sitio-tio padomu tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Jadi on nama terakhir hulala acara.